Hello guys, sari kaham jotono tabo khai sari ni pasta tam tongo hingkai tini belek hai wati phaima bai nok rogo tui habbai ka hingkai naidi amo oro hingke busukke wati bangwi ni nok rok naidi busukke kosto khana otong nai rok hingkai phungo ni jorao hingkai 10 11 jorao hingkai to taibo bangna wati bango hingkai afru hingkai to taibo bongni nok rogo wati wngna hingke nok rok boti ing thangbai ka naidi hingkai chini bo nogo tui hapkha hingkai tui happhano asukle bangya kisa ko nok ganti rogo tui hapkha hingkai takhai to wati thangma pore hingkai automatic bongno tui rok no komi bai pore jai khaima pore sari phai kisa yango bui dol dol beraina phailai hingkai ba tui toro hnai naina hnai chwng bo ma phailai ka hingkai phaika hingkai nukha tui rok naidi o nok ni borok rok boro tongbai khana sudo oro simya pura agartala se tui lomjak bui dol dol nailema bagui bwkha tongthokliya hanai ma phailai ka chwngbo palkhe tui bangsuka hingkai o jaga no hingkai to norok jotono sinibai na oboi bridge ni o tuima bridge tola o asukke tui bangkha sana motoya hingkai norok no taibo phunuka no ayang phaising o thangoi ni busuk ayang o boda tui hai wngkha yang bo phailai tonglai chung ayang phaising saka o kisa nainani hinui saka bo borok bango nainai rok oma yang se taibo ayang ni slai phano se yang saka phaising hingke taibo tui kolam oro hingke nok khungchili jora tui kakha marang saka ma kirima singsa tui rok naidi o nok khungsa hingke nukhung khungchili nangtui wngkha phungni wati o 10 ta hai tam puro rogo wati phaipro hingke taibo se nukjakliya na kaising tak sairing ni 5 ta hingke norok naidi sairing ni 5 ta wati phaiya puruse asuk tui komai puruse asuk jora tui hingke to phungni jora o wati phaipro hingke taibo wngna angkhe bui nogo samani khanaoi asuk wngya na hin tongo takse berainai saimano asukke tui kwbang nok rok tongna jaga kwrwikha school nok rogo se tongbai siwo soronati hai kaisa ma tonglai siwo sudo borok ya chini nok rogo bo tui hapjak hai phano amsuk wngya ta kisa papa beraina mujungjago hinui berai tiyakan tui phailai maba hingkai nukha ta phaiya hingkai nukla khamo papa hingke boni bai bamja muna hingke video khaio bohai kirijak tongkha marke asuk tui kotor nukya ko hinui buini buku khwnao nok ni ongkhor naijaya hingke ba nukya tini khai nukno nukha tabuk hingke chung oboi nogor bridge o tola o naisik tonglai naidi o side o borok bangmani nailainai rok busuk bangkha kang toy dol ko ma ka ai video khaina jilo phungni jora rogo hingke to taibo marang khna papa hingke markhe tongthokjaga tui wati rogo berai kha hingke bono tui video bo khaimaya bon pisongbai bo soya beraina hingke simise norok no taibo phunuga no biyang side o tai tui ba lomkha him tonglai thang tongo nai tong dia ani video no first time se mi so ek jora tai like share comment khaina ta pokbai di friends rok ko yang side o amkhe saka o ta hingke yang bo tui hai no belekhe tui sakani tui bo asukno thango biyang ni tui phai tai samaya asukke tui o nok khungsani hingke naidi ses kwrwikha kuno phano ga oro jung mani rok kosokjak nugo o nok ni wngna ko yang rogo naisik di wati phaike borok rok tongnani busuk kosto agartala rogo tui lomo kisa kai tui lomo
joto jaga no wati o tui lombai kha ni khnao Gai pa nabo marang seka belai nok rok sekri seka Hongo wati phai prung gai to tui tai bo kobang ni baga apru kai tai bo nok si nuk jagli yana tabo gai to saide kung khaba komi kha amo hingke chini nok nangno phunu gana chini nok bo busuk tui lom kha naidi nok ganti hingke to kri kha pura tui habbai nogo hingke asuk habliya kisa kom na hapka gai nok ganti khai hapsuka Kau tui rong no biang si rohor nani ka naidi ani nok uthan pura ses ko nogo te kisa ni baga hamnai te kisa wati phai ke hana hapsinai asung na ani video hambai jotona